Malɛ family, 'cause guäthnikun diaal ti yɛn thi̱n. Go̱o̱rnɛ yɛ wä ciöt nɛ yɛ kɛ ŋi̱i̱cdan kɔn a lät. Kɛ Sabbath School dan kɔn a liŋ, te kɔn kä ŋi̱i̱c ŋuandiɛn. Ŋi̱i̱c ŋuandiɛn cɛ lar standing for the truth. Ɣöö dee raan cuɔ̱ŋ kä mi la thuɔ̱k ni jɛn, ɣöö cuɔ̱ŋdan kɛ thuɔ̱k. Jɛn bi kɔn a tok kɔn kɛ ŋi̱i̱c, kɛ jɛn quarter te kɔn thi̱n ɛ, te kɔn kä quarter rɛwdɛn kɛ jɛn ruɔ̱n 2024 mɛ. Ku kɔn a kuɛn ni kok in ca li gɛm in di̱t ni jɛn. Lat kɛ kɔn history, ta̱a̱ ɛ bi kɛ ciaŋ Christian kä kiɛ kɛ ciaŋ Kuɔth kiɛ kɛ ciaŋ ɛ bi kɛ duer. Ɛ tɛ̈ ruac kɔn kɛ nɛy ti ci wä rɛy cuc kä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Tëë nɛy ti ci tëkdiɛn thok kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɔn Bible ɛmɛ dee kɔn ɛ kuɛn kɛ thokdan kiɛ dee liŋ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn guayɛ ca ruac Kuɔth ca dueny piny kɛ yɛ. Ca tha̱a̱ŋ nath ca kä waŋ, ca tha̱a̱ŋ nath ca kä la̱th, gua̱a̱ yieen kä kɛ gua̱a̱ mi bɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Ɛ puɔ̱th mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ thuɔ̱k, kɛ ɣöö dee kɔn thuɔ̱k ɛmɛ dee kɔn ɛ ben jek. Kä ram mi bi kɔn luäk kɛ ŋi̱i̱cdɛ, kɛ jɛn tukdan ɛmɛ, kɛ juɔk ni wä tuɔɔk kɔn ɛmɛ, ɛ dämandan David, kä Gambɛlɛ kɔn jɔwdan liŋ. Kä ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, you've been faithful. Lɛ nɛy Kuoth thil lɔaac kɛ kui̱dɛ, kä lɛ nɛy Kuoth thil lɔaac kɛ kui̱dun bä yɛn nɛy diaal tin jäl kɛɛl kɛ nɛy. Kɛ ɣöö dee kɔn riet Kuɔth dee kɔn kɛ nyuak kɛɛl. Kä dee kɔn Kuothdan dee kɔn liak. Kä dee kɔn rɔ̱dan luäk rɛy jalan te kɔn thi̱n ɛ kɛ ɣöö ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ te kɔn thi̱n ɔni. So, ɛ kɛn kɔn wee nan ɛlɔ̱ŋ, go̱o̱rɛ jɛ wä bä dämandan David bä ciöl. Kä memory text bi kɔn rɔm kɛ wi̱dan. Jɛ kɔn kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 3, verse 14. Paraphrase, bä ku lar kɛ guamɛ kɛ thok Liŋli̱th ca lar jɛ lo ce̱tkɛ mëë ci Moses cɛ thɔl cɛ kap nhial lɛ dɔaar. Mɛ garan bɔ wa ba yi kap nhial nɔnɔ. Kɛ ɣöö bi nɛy diaal te ŋɛ̈thɛ ci kɛn bi li̱w bikɛ tëk kɛ tëk mi thil pɛk. Brother David, tɛth lɔcda ɛlɔ̱ŋ bia yɛn a yiëë Kuɔth, bɛ ji̱ Kuɔth kɛ wä daan kä ŋi̱i̱c lesson ŋuandiɛn ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛ thuɔ̱k di̱i̱t. And welcome. A liak tekɛ kuäär ni Kuoth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ thaak nyɔk mi kɛmɛ kɔnɛ. Ce̱tkɛ min ci nyimandan jɛ kɔn lat. Luc kɔn kuäär ni Kuoth Nhial liak ɛlɔ̱ŋ koc ɛ kɔn nyɔk kɛm juɔk in ŋuandiɛn. Kɛ bi kɔn ruacni kɛ bi kɔn kɛ bi lat kɛ jɛ. Kui̱c mɔ ner nɛy diaal tin la nɛ ma liŋ ni ciaŋ. Min la lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kä dɔ̱ŋ bi raan ɛ jɛ ku bi raan ɛ wä liŋ. Ɛ jɛ ruac Kuɔth. Kɛ jɛn gua̱a̱th jɔak ɛmɛ te kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ banɛ min ci Kuoth lar. Bi kɔn kuɛn kä banɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ bi kɔn thuɔ̱k kɛ kui̱ Kuɔth bi kɔn rɔ liŋ juɔk ɛ ci wen ɛ ci kɔn ruac juɔk rɛwdɛ. Ci kɔn ruac kɛ kui̱ buɔyɛ min ci lɛp rɛy muɔth. Canɛ jɛ ki muth kɛnɛ buay kɛ rɛw ti cia mɛt. Cɛ kɛn kɛ dɛɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Canɛ jek rɛy ŋi̱i̱cä juɔk mëë ci wä kɛɛliw ni ɣöö kɔn cuŋ kɔn pa̱ny. Kɛ ɣöö dee kɔn nɔŋ ni buay kä muth. Kɛ ɣöö muth cuŋ ni jɛn kɛ gua̱a̱k gua̱n tɛɛr. Kä buay ɛ jɛn Kuäär ni Yecu kɛn ruacdɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ci kɔn jek ci nɛy ti ŋuan kɛn nɛy tëë ca buay nhɔk. Kɛn cuuc ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr. Nɛy tin guɔ̱ɔ̱r kɛ ŋa̱th in ci Kuäär Yecu nyuɔth kɛ kɛn ruacdɛ. Cikɛ cuuc kɛnɛ tin ca thuɔ̱k tin ca jɛ go̱r kiɛ muth in nɔŋ gua̱n tɛɛrɛ. Canɛ jɛ kɛ thuɔ̱k pa̱ny gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee kɔn cuɔ̱ŋ rɛy ruacni Kuɔth kɛ ruacni Kuɔth ci nɛy tëë kɔn gaŋdɔ. Jɛn buay in dee jal kɔn. Kɛ jɛn juɔk ɛmɛ bä, juɔk ŋuandiɛn ɛmɛ ci kɔn wä wä nhiam bä. Kɛ mɛn dee ram mi la raan mi ci thuɔ̱k jek mɛn dee la. Rɛy ko̱r di̱i̱t ɛmɛ. Kɛl thi̱n ban ruac kɛ kui̱dɛ mɛn ca rol i̱ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ thukɛ. Cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ thukɛ. Mi tiɛmɛ kɔn min ca lat kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 3 bɛth 14 kɛnɛ bɛth 15. Ca kɔn jiök ɣöö nɛnɛ kä ce̱tkɛ mëë ci Muthɛ thɔl kap nhial dee duaar. Inɔ bä ba garan kap nhial ni kɛ ɣöö ram wä jɛ ŋäth bɛ tekɛ tëk mi thil pek. A liak tekɛ Kuoth kɛ jɛn ɛ ca ka̱m kɔnɛ. Min ti̱i̱t kɔnɛ kɛ wi̱dan ɛ jɛn kɛn bɛn wä da̱ŋ rɛw ti rɛy ŋi̱i̱cä min ca gɔ̱r i̱ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ thukɛ. Kɛ kɛn kɔn wä kä ruaacni diaal ti ŋuan ti banɛ lat. Banɛ nyɔk la̱ŋ kɛ guam tɔt. Lɔcdä tɛth Kuäär nhial kɛnɛ piny mi leny buɔ̱mdɛ ti diaal kɛ rɛy gɔɔydɛ rɔ. Kɛ ɣöö ci nɛ yop gua̱di̱n rɛy thaani rɛy lɛn ti gööl kɛ ɣöö bakɛ ji̱ bi liak, bakɛ ji̱ bi puany ci nɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Nɛ ŋi̱eec gua̱di̱n kɛ jɔk i̱ ci wä ɛn ɣöö ci buay lɛp rɛy muɔth cäŋ 4 ti 2 wa̱a̱ rɛy wän jiäŋ kɛ nööŋ ŋotdɛ. Riɛt kɛ gua̱di̱n kɛ buay rɛy cokni kɔ ce̱tkɛ min ci la̱r. Ɛn walɛ nyɔk nɛy liaŋ dɔ̱diɛn kɛ kuën rɛy waŋ kɛ rɛl rɔ̱tiɛn gua̱di̱n mi ro̱ŋ kɛ ɣöö bikɔ cum. Muc nɛy kɛ liɛp kɛnɛ pɛl piny, muc nɛy kɛ liɛŋ mi gɔaa kɛ luaŋ yiëëkdu kɛ ta̱a̱m bi nɛy kɛ kuɛn kɛ jɛ. A ruacni ji̱n i̱ ci muak kɔn kɛ ciöt Yecu Kuäär ni. Amen. Ɛn jɛn ɔ. Mi wä kɔn kɛ wä nhiam rɛy kuɛn kɛ buɔk mɛ. Go̱o̱ri jɛ bi rɔɔdɛ pal piny kɛ ɣöö in go̱o̱r kɔn kuëndɛ. A thuɔ̱k mi ci ruacni Kuɔth ɛ lat kɛ kui̱ nɛɛni Kuɔth. Rɛy duɔl a däk a jɛn gua̱a̱th ëë ci wä. Ŋi̱i̱c jiök ni mɛ bi kɔn lat kɛ gua̱th tëë diɔ̱k kärɔ̱ ti bi kɔn go̱r banɛ ŋa̱c kɛ kui̱dɛ. Mɛ nhiam ɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Do̱do̱ cɛ te ko̱r ji̱ tuɔɔk ni jɛn gua̱a̱th ëë ci duer cɛ tuɔɔk jɛ rɛy piɛth a duɔl a Kuɔth. Kä duɔl Kuɔth ëë lɛl te dɛɛr kɛ gua̱a̱th ɛ pay wee kɛ kɔr jaakni. Do̱do̱ tëëkɛ gɛm bi ci tuɔɔk ɛ la ko̱r mi te kam nɛɛni ti la nɛɛ Kuɔth. Kɛnɛ Baibol puɔ̱nydɛ nɛy dee ci rɔ̱diɛn jek la nɛy rɛy duɔlä. Cikɛ tɛɛr kɛ thuɔ̱k in ca gɔ̱r ɛ Baibol. Cɛ nɛy diaal tëë go̱r kɛ ɣöö bä lukni kɔr thuk min ca gɔ̱r kä Baibol nööŋ yaak mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ko̱r Baibol kä nɔmɔ kɛ nɛy tin lo̱ŋ ŋa̱thdɛ. Nɛmɛ cɛ gua̱a̱th mi bɛɛr ɛlɔ̱ŋ cɛ naŋ rɛy run go̱o̱k tin ca lar. Kä nyuuth kɛnɛ dendɛ. Run ti 126. Ɛn ko̱r mɔ do̱do̱ cuɔɔk kɛɛliw ca muth kɛ ca thuɔ̱k in ca gɔ̱r kä Kuoth ti gɔw. Ca go̱r i̱ jɛn ba luɔth. Ci ko̱r mɔ gua̱a̱th mi bɛɛr mi ce̱tkɛ gua̱a̱th mɔ cɛ naŋ mɛ rɛwdɛ. Ca kɔn ka̱m cɛɛt kɛ kui̱ nɛn tin cɔalɛ ji̱ Waldenses. John Wycliffe ni kɛnɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn. Ca ka̱m kɔn ala nyuuth mi banɛ guic rɛy ŋi̱i̱c ni ɣän bä. Kɛ cuɔ̱ŋ ɛn dee cuɔ̱ŋ kɛ raan mi ci cuɔ̱ŋ kui̱ thukä. Kɛn ca ka̱n la nyuuth mi lät kɔn ɣöö cuŋ kui̱ thukä lot ni ŋu, ɣöö cuŋ kui̱ Kuɔth lot ni lɛ ŋu. Ɣöö ji̱ neen mi dee lat ni puɔ̱ny thukä min ca gɔ̱r ɛ Kuoth. Ŋu dee lot ɔ mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci kɔn ɛ ka̱n kä jɛn lɛŋ nɛɛni ti tɔ̱. Ɣöö di ruac Kuɔth di lat in ci Kuoth ɛ lar rɛy muɔth mi jiääk kɛnɛ gua̱a̱th rikä mi bɛc bɛc. Ɣöö lut ni ŋu bi kɔn ɛ ŋa̱c kɛ lɛŋ Waldenses kɛ lɛŋ nɛɛni diaal ca thuɔ̱k luɔc thi̱n. Ti John Wycliffe, John Hus kɛnɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ kuanɛ kuɛn kɛ gɛm in di̱i̱t. Diɔ̱ɔ̱diɛn ɣöö riet Kuɔth ɛ kɛn la gua̱a̱th in jɛ kɔn ŋa̱thdan thi̱n. Riet Kuɔth ɛ kɛn la gua̱a̱th in jɛ kɔn ŋa̱thdan thi̱n tɔ, kä kɛn la gua̱a̱th in jɛ kɔn buɔ̱mdan thi̱n ɔ. Ɛ kɛn riet ɛ tɔ tin ci Kuoth kɛ yac jak kɔn kɛ ɣöö banɛ tëk ɔ, kä jak kɔn kɛ ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kui̱dɛ tɔ. Diɔ̱k ɛ tini ɛ kɛn tin banɛ guic rɛy ŋi̱i̱c mɛn bi kɔn lath in tɛm. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi wä kɔn kɛ wä rɛc. Dee kɔn rɔ̱dan la duɔ̱ɔ̱r ni wee cuɔ̱ŋ ɛ kui̱ thuk ɛ lot ni ŋu. Kä thuɔ̱k ɛ lɛ ŋu. Ɛ ruacni Kuɔth ɛn gua̱a̱th ti kɔn thi̱n ɔ. Ci kɔn tekɛ dääk kiɛ ci kɔn nan ɛ ci kɔn riet ɛmɛ ci kɔn kɛ riet cɔal i̱ thuɔ̱k. Ɛ jɛn ruac kɛ kɔn. Mi ruac yɛ raan bi raan thiec i̱ ɛ thuɔ̱k. Mɛn ci liŋ kä dɔ̱ŋ ci di thi̱n bi gi̱i̱k ɛ gɔaa nɛmɛ thuɔ̱k ɛ kuc. Thuɔ̱k ɛ kuc. Bi yɛn ɛ gua̱a̱th yɛn raan mi cin mɔ riet mi ŋäc kɔn ɛ lo̱ŋ ni wän. But ɣöö di cuɔ̱ŋ kui̱ kä mi la thuɔ̱k. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ruac kɔn ɛ kui̱dɛ mi ni̱n tɛɛn. Lat ni kɔn duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi lot rɔɔdɛ. Mi dee kɔn nyɔk mi liŋ kɔn ɛ kä ruacni go̱o̱kä rɛy Baibol kä. Nɛmɛ lat ni kɔn nɛnɛ rɛy nɛɛni Kuɔth. Kɛ gua̱a̱th ëëdan. Tëëkɛ cäŋ ti ci rɔ̱diɛn lat. Tha̱a̱ŋkiɛn ci ka rik kɛnɛ itin kɔn tin cuŋ rɛy ŋäthä. Cɛ kɛ nööŋ kä bikɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö dee kɛn cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ thukä. Tëë mi ci ruac Kuɔth a lat kä buɔ̱ŋni ruac Kuɔth. Ce̱tkɛ Daniel kɛnɛ inyuun. Ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ wec kɛl mi tekä Turkey, wec mi cɔal i̱ Smyrna. Kɛ gua̱a̱th ëë wal kiɛ gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱n ɛn te cɔal i̱ Izmir. Kɛ wec mi te thi̱n wal kä Turkey. Turkey ɛ te kɔn thi̱n ɛn, mi te thi̱n ɛn te kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ la tëëkɛ nɛy ti nyin ŋuan ti cop dee nɛy ti cop dee ti ki̱ni ti kuɔr dee cop. Wec ɛmɔ ɛ wec mi ruac kɛ ji̱ Rom, ɛ wec mi riɛŋ riɛŋ ɛlɔ̱ŋ mi te kuak ti nyin ŋuan. Ciɛŋ i̱ cieŋ ji̱ kɛ cieŋ kɛn nɛy ti luth min ca gɔ̱r min ca lar ɛ kum Rom ɛlɔ̱ŋ, kum mi ruac. Cikɛ com ni kä ɣöö nɛnɛ kɛ gua̱a̱th dɔ̱ ci kɛn com ni kä ɣöö bikɛ kuth diaal tin ca yath piny rɛy wec ɛ cɔal i̱ Smyrna mɔ. Lɔ dɔ̱ bi kɛn kɛ pal. Kuth ji̱ Rom ti ŋuan la ka waŋ kɛ wal ɛ kɛn ji̱ wec tɔ̱. Go̱o̱r ɣöö lat kɔn liaŋ ɛmɛ ko go̱o̱r jɛ bi mɛn go̱o̱r kɔn lat kɔn dɔ̱ŋ bi kulɛ nyɔk mi dil jɛ guic. Rɛy wec cɔal i̱ Smyrna mɔ te Kuricini ti ŋuan bä tek thi̱n. Kä kɛɛl kɛ ruɔ̱ɔ̱n lɔ dɔ̱ la kuth tin pal kɛn kɛ la kuth guäyni ji̱ Rom. La ka waŋ kɛ wal ɛ ji̱ wec diaal. Kɛ gua̱a̱th mëë ci Kuricini wee mi ŋuan kɛn lɔ dɔ̱ ci ŋi̱i̱c kä ɣöö ca Kuoth mi diɛn dee pal. Dɔ̱ cɛ ro̱ŋ rɛydiɛn. Tëë ram kɛl kä bo̱o̱th luaak Kuɔth mi cɔal i̱ Polycarp. Kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan cɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee mi ciën ɛmɔ dee la̱t. Rɛy kumɛ kä mi̱i̱c nɛy diaal mat thi̱n ɛn ɣöö ɛ kä waŋ kɛ wal kɛn kuth weni tɔ̱. Jɛn ram mi di̱i̱t dee ŋi̱i̱c ruac Kuɔth cɛ jäny thi̱n. Kuec kumɛ jɛ lo̱k ɛmɛ lätdɛ mɛ dɔ̱dɔ̱ ca puɔ̱nydɛ kɛp ca go̱r ba wä näk rɛy nɛɛni diaal. Kɛ näk mi bɛ kɔn cuc thi̱n ba cieŋ bɛc. Ɛn Polycarp gua̱a̱th ɛmɔ mi ca naŋ dɛr nɛɛni diaal gua̱a̱th ɛn te nɛy diaal thi̱n rɛy dɛɛk ɛ wec. Ca go̱r ɛn ɣöö ba thiec i̱ kä ji̱n, ɛŋu ŋäth mɔ? Ɛŋu ci Yecu, ɛŋu ci ɛ jay ɔ? Ba Yecu päl ca i̱ bi näk. Kä jɛn ɔ ca wun di̱n te ni run jɛn 8 ɛ tëë wi̱c. Mëë cɛ la̱r na cɛ na jiök rɛy runi kä ti jɛn 8 diaal. Ɛn la̱r ni jɛɛkä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiääk mi cɛ mɛ lätkä. Ɛn dee kul ruac jiääk jiɛc di ɛn kuäärä jiäkɛ. Ruac ɛmɛ ca gɔ̱r kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ liŋ ɣöö nɛy tin kɔn cuŋ kui̱ thuk ala kɛn ruac di mi cäŋ cikɛ pɛn gua̱a̱th mi dee kɛ riɛk jiäk. Ɛŋu di lar ɔ mi ɛ ji̱n? Ɛn tɛmɛ ɣöö ca ji̱ kɛp kɛ lo̱k ruac in lat di kɛ kui̱ Yecu Kritho. Rɛy run ti ŋuan ɛ tɔ̱ lɔ do̱ ci mɛn kɛnɛ wuni ti ŋuan cikɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ. Kä ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ naak. Kɛ ɣöö dee ŋa̱thdiɛn kɛ Kritho dee kɛnɛ päl, but kɛn kɛnɛ kɔn päl. Thopdiɛn kɛ rɔ mɔ lɔ do̱ cɛ kɔn cial cum rɛy ri̱cni diaal. Lɛŋ tëëkɛ kä ɣöö cikɛ rɔ ka̱m Yecu Kritho wa cɛ thopdan kɛ rɔ bä, thopdan kɛ rɔ Kuoth la ɛ nyɔk ɛmɛ rial ɛ jɛɛkä. Ɛn tɛmɛ lat kɔn kɛ jɛn ŋi̱i̱c ŋuan. Nɛmɛ ɛ jɛn görkɛ ba lat kɔn rɛy juɔkä nɛmɛ banɛ dhil ruac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ nɛɛni diaal tëë ci cuuc kɛ kui̱ cuŋädiɛn kui̱ thukä. Nɛy tëë kɔn ci thuɔ̱k loc thi̱n mi ca päl. Kɛn nɛy diaal tëë lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi ciaŋ gär rɔ, ciaŋ gär bɛ rɔ tuɔk rɛy nap. Tëë ca lɔ näk bä ci ni kɛ Polycarp. But cikɛ lɛ näk kumɛ Rom kɛ nɛy ti jɔak ti bi kɔrɔ yɛ kui̱diɛn tɔ. Näk kɛ kumɛ ji̱ ŋäthkä mëë ti piny rueckɛ mi cɔal i̱ Pope. Kɛ ɣöö Baibol a ruacɛ kärɔa kärɔadɛ. La rɔ a locɛ kärɔa. Go̱r kɔn ɣöö bi kɔn liɛŋ tɔt bi kɔn kuany kä min ca gɔ̱r kä Sunday. Mi wä kɔn kɛ wä nhiam dee kɔn la rɔ̱dan ɣöö nɛnɛ. Ruac kä ɣöö ba na cieŋ jiäk kɛ kui̱ cuŋädiɛn kɛ kui̱ thukä. Ciɛ mi pay kath ni rɔɔdɛ thi̱n. Ciɛ mi pay kath ni rɔɔdɛ thi̱n. Jɛn mi ca mar ni wal thuk Kuɔth ti gɔw. Ca mar ni wal thuk Kuɔth ti gɔw. Gua̱a̱th in ba naath yak kɛ jɛ. Ciɛ mi pɛr rɔɔdɛ kɛ. Kɛ ŋäc kɔnɛ bä cäŋ jɛn Kuothdan ni Kuoth puɔ̱rä. Ɛn pal kɔnɛ. Kɔnɛ jɛ kɛ ni kä juɔk da̱ŋ rɛw tëë ji̱ duɔth diɔk. Ɛn ɣöö thil mi la Kuoth pɛr kɛ. Kuoth ci duɔ̱ɔ̱r a pɛr kɛ ce̱tkɛ raan. Wee jɛn a Kuoth diɛ wä jɛ mi dee lɔcdan jakä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö Kuoth ci duɔ̱ɔ̱r a pɛr kɛ. Mi tëëkɛ Kuoth mi pɛr duɔ̱ɔ̱r kɛ. Go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn ŋa̱c rɛy lo̱cni kɔn gɔaa wä nɔmɔ cië Kuoth. Mi lar jɛ Kuoth ci duɔ̱ɔ̱r a pɛr kɛ ɣöö la min bi tuɔɔk la ja marɛ kɛn gua̱a̱dɛ ni ben. La ja ŋäcɛ mi guur mi guur kɛ jɛ Kuoth pal kɔn ci Kuoth guɛcni ti tuɔɔk thiäŋ ti. Cikɛ daam ni cikɛ jɛn cikɛ ŋɔaani kɔ̱kiɛn. Ɛ Kuoth in tëk in bä tëk kä jɛ. Kɛ kui̱c mɔ ca pɛr kɛ ɛn Kuothdan mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ca ruac ɛmɛ lat ni wal ɛn ɣöö bi gua̱a̱th dhil ben mi ba nɛ Kuoth bakɛ dhil cieŋ jiɛk jɛ kɛ dɔ̱ kä bɛ jɔɔc ciɛ bakɛ ni ya̱a̱. Gua̱a̱th mɔ kuec ruac Kuɔth ɛ lar Banɛ jɛ kuɛn kä thuk Kuɔth ti gɔw. Dee kɔn kuɛn kä bok ni Daniel. Kɛ ɣöö ca lar Daniel ni walɛ mi ce̱tkɛ ni mɛ. Daniel ciökä 7:25 wä 28 wä 25. Tëëkɛ ruac mi ca kuɛn thi̱n. Ruac ɛmɔ mi kuɛn jɛ kɔn kɛ thok Nuääri. Ca lat inɛnɛ kä cuɛ la̱t luɔt kɛmɛ mɛ wee kɛ kui̱ lɛɛn ŋuandiɛn bɛ tekɛ kuäär ni ŋuandiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä bɛ tekɛ dääk kɛ kuäär diaal tin kɔ̱kiɛn. Bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n däk ni kɛɛliw kä bɛ jɛ dɔ̱ny ni kɛ cokɛ a bɛ jɛ duk. Kɛ kui̱ tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl rɛy kuäärä mɛmɛ bi kua̱r da̱ŋ wäl rɔ jiɛc thi̱n. Kä bi kuäär mi dɔ̱ŋ lɔ ben kɔɔyɛn. Kä jɛn kuäär ɛmɔ bɛ tekɛ dääk kɛ kua̱r tëë nhiam. Kä bɛ kua̱r da̱ŋ diɔ̱k woc. Kä jɛn kuäär ɛmɔ bɛ ruac ɛ jiäk kɛ Kuoth in di̱t ni jɛn. Kä bɛ nɛ Kuɔth in di̱t ni jɛn cuc. Bɛ jɛ ɣɔn ɛn ɣöö gɛɛrɛ gua̱th ti̱mä kɛnɛ ŋuɔ̱t kä ba nɛ Kuɔth a thätdɛ run da̱ŋ diɔ̱k. Nɛmɛ ɛ jɛn bɛth in go̱r kɔn li̱eŋdɛ lɔŋ bɛth in 25. Run da̱ŋ diɔ̱k kɛn mi dee ti lot kɛn ŋu. A gua̱th ŋukä. Ruac Kuɔth a lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛ Kuɔth pua̱nykiɛn bakɛ la thätkädɛ. Kä thok li̱ni ca gɔ̱r ba la thätkädɛ kɛ gua̱th kɛnɛ nuth gua̱th. Mi kɔn loc kɔn jɛ kä ta̱a̱n dee kɔn loc thok Nuääri kɛ jɛ. Kɛ thok li̱ni ca gɔ̱r, the holy people will be delivered into his hands for a time, times and half a time. Nɛmɛ lat kɛn in gua̱th ɛ kɛl ɔ. Ɛ gua̱a̱th in ba nɛ Kuɔth bakɛ la thätkä gua̱n tɛɛr kɛ jɛ. La ɣöö mi ci ruac go̱o̱kä jɛ mar ni wal. La ɣöö cäŋ ni mëë ca nɛ Kuɔth la thätkä gua̱n tɛɛr. Ŋot cikɛ cuɔ̱ŋni kä ŋa̱thdiɛn. Cikɛ cuɔ̱ŋni rɛy thukä. Ruac gua̱th ca lar ɛ ba nɛ Kuɔth la thätkä gua̱n tɛɛr kɛ jɛ ca lat kɛ dup da̱ŋ diɔ̱k. Duɔ̱ɔ̱p kɛl in nhiam in ca pay kɔn kuɛn te Daniel ciök 7 bɛth in 25, mɛni ciök 17, mɛni Nyuuth ciök 14. Cakɛ lat kɛn gua̱th tin mi la wa gua̱a̱th i̱ gua̱th i̱ kɛ nuth gua̱th. Ɛ do̱ cakɛ lat kɛn ciök tini. Kɛn tini riɛn gua̱a̱th wëë kɛɛl kɛ ruɔ̱ɔ̱n. Mi ca wä gua̱th, lor ni rɛw. Kɛ ɣöö kɛ gua̱th. Ciɛ gua̱th kɛl. Kɛ gua̱th. Lor ni gua̱th da̱ŋ rɛw. Times. Nɛmɛ ci den ɛ lat ɛ gɔaa lo̱ŋ ɣöö ŋun ɣöö lor ni gua̱th da̱ŋ rɛw. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi ca wä nuth gua̱th kiɛ half a time. Lor ni nuth. Nɛmɛ yɔ mi ji̱n mat kɛ gua̱th, kɛ gua̱th, kɛ nuth, bikɛ gua̱th, bikɛ diɔ̱k kɛ nuth bi kɛn nuth. Nɛmɛ jɛn ca gɔ̱r kä thok Nuääri run diɔ̱k kɛ nuth. Ca yo̱ manɛ jɛ kɛɛl. Ka̱n la ni jɛ kɛ gua̱a̱th, kɛ gua̱th kɛ nuth. Gua̱a̱th kɛl kɛ lot ni ruɔ̱ɔ̱n, lot ni pɛth wɛɛrɛw. Gua̱th da̱ŋ rɛw kɛ lot ni gua̱th da̱ŋ rɛw, bakɛ loc kɛ pɛth wɛɛrɛw, bikɛ nööni pɛth 24. Nuth gua̱th kɛ pɛth bakɛl. I̱ yɔ mi cakɛ mat, bikɛ pɛth 42 bi kɛn kɛ cu nööŋ. Ɛn tɛ̈ kɛn pɛth 42 mi cikɛ loc kɛ ni̱n path ti 30. Nööŋ kɛn ni̱n ti 100, nööŋ kɛn ni̱n ti 126. Nɛmɛ ɛ jɛn ca gɔ̱r kä Nyuuth ciök 11 bɛth 3, kɛnɛ Nyuuth ciök 12 bɛth 6. Sorry, tëëk ram mi ci lɛ yɔt kä telephone. Gɛ kä da̱ŋ. Ya, ce̱tkɛ mi ci kɔn a liŋɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, gua̱a̱th mi ca rialikä. Ci Kuoth ɛ mar ni walɛ ɣöö bɛ dhil tuɔɔk. Ba nɛ Kuoth ba thil gua̱n tɛɛr. Kä bɛ kɛ cieŋ jiɛk. Gua̱n tɛɛr ɛmɔ, ɛ jɛn kuäär in ca lar. Ya, kä bok go̱o̱k ni Daniel, ca ruac lat ni kä ciök in 6. Kɛ kui̱ ley ni da̱ŋ ŋuan. Ni kä jɛn ciök in 7 ni kɛ tukdɛ lak mi ci Daniel lɛ. Ley da̱ŋ ŋuan ci rɔɔdiɛn jiɛc. Ley ca lat kɔn kä ruac Kuɔth in ɣöö lot kɛn kuääri. Ruec ni da̱ŋ ŋuan. Ba tëëk ruec mi ŋuandiɛn min cakɔ lat kä ciök 7 bɛth in 23. Kuäär ŋuandiɛn ɛmɔ mi bi rɔ lɔ jiɛc kɛ gua̱a̱th in jɔak. Ɛn ruec ŋuandiɛn ɛmɔ tëëkɛ kuäär da̱ŋ wäl ti bi rɔɔdiɛn jiɛc rɛydɛ. Nɛ tɔ̱ cakɔ lat kɔn kä thuk Kuɔth ti gɔw rɛy lɛŋ kɛn ɣöö kɛn ɛ kuäär Europe mɛ la kuäär ji̱ Rom. Rɛy kuäär ji̱ Rom rɛy dörikiɛn da̱ŋ wäl lɔ dɔ̱ ci tuŋ kɛl wa cɛ wä pɛl tuŋ lor ni ruec. Kä bo̱o̱th in ci rɔɔdiɛn jiɛc rɛy kuäär nɔmɔ. So tuŋ kɛl ɛmɔ ca gɔ̱rä bɛ rɔɔdɛ jiɛc kä bɛ tuɔ̱ŋ kɔ̱kiɛn bä kɛ nyɔk ɛ wuɔ̱c rɛy kuɛɛrä. Nɛmɛ ɛ jɛn ci ruac Kuɔth a lat kɔn ɛlɔ̱ŋ cɛ liny rɛy lɛŋkɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ tuŋ ɛ ci rɔɔdɛ lɔ̱c jiɛc kɛ gua̱a̱th in jɔak. Ca lar ɛ jɛn tuŋ ɛ bi nɛ Kuɔth mɛ bikɛ cieŋ ɛ jiɛk. Ɛ tuŋ bä mi ci lɛt ɛ la tuŋ kumɛ. Ɛ tuŋ ruec kɛ Kuɔth. La ɣöö ruec in kuäärɛ mɛn ɛ pop la kuäär luaak Kuɔth in ruec kɛɛl kɛnɛ kumɛ. Ca ka̱m lua̱ŋ ɛ kumɛ. Cɛ cop ni kä ɣöö nɛnɛ bɛ nɛy da̱ŋ dök bi wä kuɛn ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä gɛm in di̱i̱t. Bɛ yiëth kɛ nɛy diaal in ca ruacdɛ min go̱o̱rɛ in ca bi liŋ. Kɛ jɛn tëëkɛ ŋi̱i̱c mi cɛ rialikä mi go̱o̱rɛ bi naaw kɛ jɛ. Kɛ jɛn ɛ tuŋ mi cäŋ ni nɛ Kuɔth jiɛk. Gua̱n jiäkni jɛ la̱a̱t ɛn tuŋ mɔ kɛ bɛ nyieny kɛ nɛ Kuɔth nyieny kɛ thuɔ̱k. Nɛy in cik ci rɔ jek bi cuɔ̱ŋ kui̱ thukä. Bɛ kɛ dhil yak ɛlɔ̱ŋ bɛ kɛ dhil cieŋ jiɛk. Cɛ tha̱a̱ŋ do̱r tuŋ wan do̱r cɛ kɛ bath. Ɛ rɛy Baibol kä, ɛ rɛy lɛŋkä. Ɛ ruac kɛ kui̱ run ti 1261 tini tuɔɔk kä rɔ̱diɛn. Kɛ ruɔ̱n ëë yak tuɔɔk nɛy ti kɛ yak nɛy ti cuali ji̱ Visigoths kɛ ji̱ Vandal kɛ ji̱ Ostrogoths nɛy tɔ̱. Dɔ̱dɔ̱ tuɔɔk kɛ kɛ mɛk kɛ ruɔ̱n 538 kɛ kɔn lieth Yecu. A jɛn cua run tɔ̱ cua kul tok kɛ kuën run ca gɔ̱r time is and half a times. Kiɛ juɔ̱ŋ ni jɛn ŋuan rɛw ca gɔ̱r kɛ nyun. Tuɔɔk kɛ kuën ni kɛ jɛn tuk run 538 kɛ kɔn lieth Yecu. Cukɛ wä thuɔ̱k ni kɛ ruɔ̱n 1948 ni kɛ 1798. 1798 mɛ gua̱th i̱ thuk kɛ thi̱n. Ci Kuoth moc kɛ pek inɔ. Kɛ ci Kuoth lɛ dɔ cɛ duɔ̱ɔ̱r rialikä. Kɛ bɛ muth mɛ bɛ moc kɛ pek. Lɛ dɔ ca kuäär la kuäär luaak Kuɔth in di̱i̱t ɛmɔ rɛy ruec kɛn ɛmɔ lɛ dɔ ca jɛ kɛp ɛ kumɛ. Ca jɛ kɛp ɛ kumɛ French. Cu ben ɛ kumɛ French cu wä kä Rome gua̱a̱th in te ruec pop, ruec pop thi̱n. Cua kuäär in ruec la pop in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua jɛ kɛp ɛ di̱i̱ni ji̱ Rome. Kuäär la askeri mi cuali Bazier. So nɛmɛ cu cua jɔn guut runi yakä. A gua̱a̱th mi bɛɛr ɛlɔ̱ŋ ca nɛ Kuoth cakɛ cieŋ jiäk ca nɛ ŋuan cakɛ näk nɛ ti cuɔ̱ŋ kui̱ thukä. But Kuoth ɛ gɛŋdan kɛ luɛkdan. Mi kɔn kuɛn mi kɔn min ca gɔr kä nyuuth. Jɛ kɔn ɛn ɣöö i̱ ci Kuoth i̱ cɛ gua̱a̱th rialikä mi ca ciɛk ca naŋ dɔɔr thi̱n. Ca naŋ gua̱a̱th mi ba jɛ wä mi̱eth thi̱n ci rɔɔdɛ ba dɔɔr kɛ run ti 1260. Ciɛ kɛ run 3 kɛ mi̱th. Lotdɛ ca ba dɔɔr gua̱a̱th mi ba jɛ wä mi̱eth thi̱n. A gua̱a̱th mi ca rialikä Kuoth mi ca wä ciɛk lotdɛ ni duɔl Kuoth. Rɔɔdɛ ba dɔɔr rɛy dɔaar. Gua̱a̱th mi ca rialikä Kuoth. So nɛ Kuɔth la ka mi̱ethkɛ rɛy dɔaar. Nɛmɛ lat ni kɔn nɛnɛ cäŋ cikɛ rɔ̱diɛn woc gua̱a̱th in cieŋ kɛn thi̱n. Mi ci riɛk mi cɛ tuɔɔk mi woc kɔn rɛy thukä. La kɔn woc ɛ gua̱a̱th in gua̱a̱n cieŋ kɔn thi̱n wän. Duŋni ɣöö gua̱a̱th in ci Kuoth rialikä banɛ wä kɛn thi̱n. La Kuoth a rialikä ɛ kɛn kɔn rɔ̱dan ɛ bar. Kuoth la nɛɛkɛ la ka yopä kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Ca nɛɛ Kuɔth ti ŋuan cakɛ juɔc dɔɔr cakɛ cieŋ jiäk kɛ lo̱kdiɛn kɛ ŋi̱i̱c kacä min ŋi̱eeckɛ. Ɛ duel Kuɔth kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan la duel Kuɔth in la duŋ Rom. Duŋni ɣöö mëë cakɛ cieŋ jiäk ɛ cakɛ juɔc dɔɔr. Kɛn kɛ wi̱i̱ yiic kɛ gua̱a̱th mi dee kɛ nyuur thi̱n. Ca lat kɔn ni ci Kuoth cakɛ moc kɛ gua̱a̱th mi bɛ kɛ wä mi̱eth thi̱n. Cakɛ moc kɛ gua̱a̱th mi bɛ kɛ wä mi̱eth thi̱n. Kuɔrɔ lɛ ŋi̱eec kɛ nɛmɛ kɛ cäŋ ni mëë ci nɛy ni ŋuan cikɛ li̱w rɛydiɛn. Ŋuɔ̱t ɛ kɛn kɛ thuɔ̱k kɛn kɛn ɛ ba̱ny. Mɛ ni ɛn kɔn bɔn walɛ kɔn nɛy diaal ti liŋ thi̱n in tɛn i̱ kuɛn ti Kuɔth ci gɔw. Ci gua̱n jiäkni kɔn bi päl mi ŋuɔ̱t ɛ cuŋ kɔn kui̱ thukä. Bɛ tɛɛr kɛ kɔn. Bɛ kɔn cieŋ kɛ ciaŋ i̱ cɛ kɔn cieŋ nɛy tëë kɔn. Ci kɔn kuɛn bä juɔk i̱ ci wen wä bi jiöŋi piny rɔ̱diɛn jiɛc rɛydun. Nɛ tɔ ti ci gua̱n jiäkni kɛ ben cieŋ kä cikɛ jɔɔk gua̱n jiäkni ci kɛn ɛ nhɔk. Bikɛ nɛ Kuɔth ni kɔ̱kiɛn tin cuŋ kui̱ thukä bi kɛn kɛ cieŋ jiäk. Kui̱c ɛmɔ thiec kɔn Kuoth. Ɛ ya̱cni kɛ tin jɛ la̱r kɔn. Ɣöö cuɔ̱ŋdan kui̱ thukä. Ci mi thiak thiak. Rɛy tëëk mɛn kɔn thi̱n in tɛmɛ. But mi car kɔn tëëk in ca rialikä kɛ kui̱dan. Bɛ cua mi nyun nyun kɛ ɣöö thilɛ mi dee kɔn tiam mi guic kɔn tëëk in ci Kuoth rialikä rɛy ŋäthä. Kɔn kɔn diaal. Gua̱n jiäkni bëë kä kɔn kɛ ti thiak thiak, dee a ben kä kɔn kɛ jua̱th, dee a ben kä kɔn rɛy lɛn ti bɛc bɛc. Kä dee a ben kä kɔn bä kä teny kɛ ciaŋ yakä. Mi ce̱tkɛ mëë ca lat kɛ nɛɛ Kuɔth kɛ kä run tëë kɔn. Kɛn gua̱th diɔ̱k ɛ tɔ̱ kɛn diaal bɛc kɛn kä kɔn gua̱th ŋuɔ̱t kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi thilɛ mi rɛydan. Mi ga̱r kɔn kam cɛri. Mi ga̱r kɔn rɛy tëëkä min dee kɔn wä thi̱n. Mi ga̱r kɔn ɛ kui̱c kɔn min ci Kuoth rialikä. Ruac go̱o̱k nɛmɛ ca nyuɔ̱th gök ni wal, ca nyuɔ̱th Daniel wal ɛ kɛn ni ben. Kä ca ben nyuɔ̱th Jɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn kɔn ben. Ɛn ɣöö bi gua̱a̱th dhil ben mi ba nɛy Kuɔth bakɛ cieŋ jiäk. Cäŋ ni mëë ci rɔ̱diɛn tuɔɔk ni kɛ rundɛ te Jɔ̱ɔ̱n thi̱n. Tɔ dɔɔ cikɛ ben mäni gua̱a̱th ɛ ci ben thieek kɛ gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱n ɛ. Kɛ ruɔ̱n 1798 cakɛ kɛ kɔn. Cakɛ kɛ kɔn. Ɛn walɛ lɛŋ kɔn jɛ la lɛŋ mi ci tuɔɔk kɛnɛ Kuoth. Kui̱c ɛmɔ Kuoth ca jɛ mam kɛ. Ca jɛ pɛr kɛ. Walɛ ŋi̱i̱c kɔr kɛ jɛ kööb kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö buɔ̱m lɔaacni ɛn Kuoth tëë nhiam. Ɛ jɛn ɛn bi lɔcdan jakä bum ɛn kɔn ji̱. Mi kuɛn kɔn thuk kɛ thuk kɔn walɛ rɛy riŋni, rɛy tholi, rɛy bɛc bɛcni, rɛy cieŋ yakä. Kɛ gua̱a̱th in Yecu cakɛ ben. Go̱o̱r jɛ bi kɔn ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ. Ŋot ɛ bä. Gua̱n jiäkni tɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn kɛ ɣöö ca wee jɛn i̱ bɛ wuur ce̱tkɛ lony mi ŋa̱a̱r kɛ ɣöö ŋäc jɛ ci gua̱a̱dɛ. I̱ dɔ̱ cɛ thia̱k. Mɛn ɔŋ go̱r kɔn ŋäcdɛ kä jɛn cäŋ mɛ ɣöö ɛ thuɔ̱k kɛn ɛ Kuoth kɛn kɛ tim mi koc cikɛ li̱w. Ca na näk rɛydiɛn kɛn ɛ di ce̱tkɛn ti̱ti̱n. Mi kɛn kɔn Polycarp ala kɛl ni kɔn cu kuɛn Polycarp ca näk wee cuɔ̱ŋ kui̱ thuk. Ɛn ɣöö ka̱nɛ pɛl. Ciɛn ɣöö ca näk. La ruac Kuɔth ɛn ɣöö cɛ tim. Ala tiemdan rɛy ŋäthädan. Cɛ tekɛ ɣöö ci kɔn mec ka̱n kiɛ canɛ muni ka̱n, canɛ yiëth kɛ nɛy tin lo̱k thuɔ̱k. Mi canɛ kɛ ku joc kä canɛ tha̱a̱ŋkiɛn naak. Bi kɔn cu ŋa̱c ci kɔn tim. Guacɛ ɛlɔ̱ŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ direction ca nyuɔ̱th kɔn thuk kɛ thukɔ. Tiemdan ɣöö banɛ dhil cuɔ̱ŋ rɛy thukä. Ɛ cäŋ banɛ li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ ki̱i̱dɛ. Ɛ jɛn tiemdan mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mëë ci Kuoth ɛ lar ni kɛ tukdɛ. Ɛ pɛn guäthɛ. Ruacni go̱o̱kä ruɔ̱n 1661 ca jɛ tok ni kɛ 538. Ni kɛ ruɔ̱n 2038 AD. Cɛ wä thuɔ̱k kɛ ruɔ̱n 1798. Ɛn cärɛ mëë ci Kuoth ɛ lar ni walɛ bi tuɔɔk kä nyuur kɛnɛ Daniel. Ɛ pɛn guäthɛ. Ɛn tɛ̈ canɛ ka̱th kɔ̱kiɛn nyɔk kɛ kueny wä kɔn kɛ wä. Rɛy runi go̱o̱kä tin kɔ̱kiɛn wä kɔn kɛ wä. Rɛy ni ben Yecu. Kui̱c ɛmɔ kɛn ko̱r kɛn ŋuɔɔk kɛ Polycarp kɛ kɛn ŋuɔɔk kɛ ji̱ kɔaar Yecu tëë nhiam. Go̱r kɔn buɔ̱m lɔaac mi dee kɔn jek kɛ cuɔ̱mdan kɛ rɔ min kuɛn kɔn buɔ̱m lɔaac nɛɛni Kuɔth kɛ jɛn gua̱thidan. Nɛmɛ jɛn go̱rɛ bɛ pek thi̱n kɛ kuäär Kuoth bɛ dee kɛɛl kɛ kɔn bɛ kɔn yop. Amen. Ya, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nhɔakä jɛ banɛ la̱ŋ kɛ gua̱a̱th mi cɛk cɛk kɛ gakdan kɛ jɛ. Kuäär Kuoth lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuothda kɛ ta̱a̱ ci nɛy ŋi̱eec kɛ jɛ ɛn cäŋ walɛ nɛmɛ. Nɛ ŋa̱c gua̱a̱th di̱n ɣöö cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ thukɛ lo nɛy ni cuɔ̱ŋ kui̱du. Jɛn ɛn ci lar rɛy ruaacni Kuoth. Ci nɛy lɛŋ tɔt ci nɛy kɛ guic tɛmɛ kɛ ɣöö nɛy diaal i̱ cuɔ̱ŋ kui̱du cakɛ cieŋ jiäk kä cakɛ ya̱a̱ kä ŋot ɛ ci kɛn tiɛm kɛ ɣöö kɛn kɛ ŋa̱thdiɛn kɛ ji̱ kɛn kɛn ɛ ba̱ny. Cäŋ cakɛ näk nini kɛn kɛ gua̱a̱th ɛ beni bikɛ rɔ̱diɛn nyɔk in ciec. Ɛn tɛmɛ com nɛy rɔ̱da gua̱a̱r di̱n ce̱tkɛ ɣöö ci yac in ɣöö la cuŋ kɛɛl kɛ nɛy kɛ ŋäcnɛ bä ŋot ɛ kɛ ni̱n thia̱kti. Bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy kä bi nɛy lar ŋɔaani te kɛn tuɔɔk kɛ ci thilɛ mi la ja̱ pɛrɛ. Lɔcdä tɛth kɛ liɛŋ ci te kɛɛl kɛ nɛy kɛ jɛ gua̱a̱r di̱n tin diaal nɛy liŋ rɛy ruaacni ku a puɔth kä nɛy bo̱o̱th nɛy gua̱a̱r di̱n ku dek wä liɛŋ nyɔk kɛ juɔk bi. Cuɔt Yecu Kuäär ni. Amen. Amen.